Tuni phat pha eipeu Pa Pathen thangvah man, Pathen le nangho tun lhah phat na kikhom ho ahin. Chule muntin gamtin a ve ho chunga jong kipa thu kaphongin. Chule hiche online sermon chunga jong sopi tamtah in na lhagao u, na hinna u, na tahsa u, na lunggil lou huhhing ahin, ahina jong kaja a. Chule amalsomna thah nadon u jong, chule ngainomna le ngaitheina nakhang jong napeh uva. Kei jong hatmo le lhasam dinmun le, vannoi thil a dinga chu chihna le themna neilou thinglhangpa, chule thempu cha thempu hung kihi hinkho chu. Hiche hi chihna thu a jong hilou, hilson thu jong hilou, thepna thu a jong hilou ding hi Pakaiyin aman nom nom ma aman dinga kahung dindoh na chunga hin, thungailha muntina um ho le tun lhah ahin kikhom ho ahiuvin, hitabang phat pha chu Pathen thu thutah, ihinna gam u, ihinna gam thu ngailha thei a phat loupi eipeu Pa Pathen kathangvah in, chule tun lhah phat na dinpi ding chu ahile Pakaiyin eipeh u Calvary Hospital le Vetnom. Seipha kit kating, Calvary Hospital le Vetnom ti hi. Hiche hi Bible a lut utin, Potdoh bu bung 12, chang 13. Kotpi in kam chunga thisan kiloi chun nachennau in eihetsah ding melchihna ahi. Hiche thisan chu kamu teng kalchuh ingting, Egypt mite talen kapehna nangho suse ponge, ti chu toh. Chule Bible hi kangainom, kadei, kahinkho a kadeipen ho jong hi achom tipou, asao tilou joh in kisim lha jeng le ti khat jong hi kagel um a. Hilai a hin, Isaiah bung 53, bung 53 pa hi abul a kon 53 hi kasim lhah got ahi. 52 a chang 3 jong chu, chang 13 jong chu kanung lah dei jeng. Gim hesoh thoh lhachapa ti thupi a chu. 52 na, 13. Pakaiyin aseiyin, kalhachan akin molson tin, min jatah in bol inte. Mi tamtah in amudoh teng kin unte. Amel seval in mihem tabang in akimu tapoi, ahivangin namtin vaipin adatmo diu. Lengten jong lungdonga paopoh ngam lou diu. Ahet khah lou hel u khat amudoh a ahetdoh diu ahi, ati. Le, bung 53 chang 1. Mipin adonbut un, kathulhuh u tahsan ding koi ham? Hichea Pakai banthahat le mudoh ding koi ham? Thingkeh in tolgo a jung akho a akhantou banga, alhacha khangtou ding Pakai dei ahi. Ivet nom diu, donghoi le melhoi jong apupoi. Lungla a ivet nom loi diu imacha apupoi. Inot thah mun ipai tauve, aman hesoh athoh lhum keijin. Koiman vetna sah in jong aneipoi. Eiho geijin imacha louvin igel tauve. Aman eiho thoh ding jouse athoh in, igimna diu chengse apo jenge. Hichea jong hin athohna jouse hi Pathen in talen apeh dan in igel tauve. Ama chule eiho chonset jal a mapu ahin, thilse ibol jeh uva min aden ahibouve. Ama talen don eihon idam louvin, min ajepna chengsen eidamsah tauve. Hallelujah. Kelngoi vahmangte banga ideilam cheh a che a ihi tauve. Ahin eiho talen don ding Pakaiyin ama donsah in, ithoh diu talen aman athoh tai. Min husetah a abol vangun amanun. Aman nunnem tah in athoh in thucheng khatcha aseipoi. Tha dinga kikoisa kelngoi le mulvo dia kigo bangin aum thipbeh in apao pohpoi. Amanun thu atan chaiyun tha din apui tauve. Athohna chu koiman iman agelpoi. Imiteu chonset jalin ama athalo tauve. Migiloute lhankhuh a alupsah un. Mihaote toh avui thauve. Thilse jong ana bol khapon, thujou jong asei khapoi, atiuve. Pakaiyin aseiyin, athoh ding hi kadei ahin, athi ding hi chonset ngaidamna dia kilhaina ahi. Hia chu sun le pah ahao ding, tonsot ana hing jing jenga ama jal ahi. Kathilgon kimolso ding ahi. Hin genthei athoh jou teng kipah ding, mohseh a athoh gim ahilou hetante. Kalhacha gun chu kadei tah ahin, japi talen mat ding aman a, ama jal a hi ken jong miho chonset ngaidam, kangaidam ding ahi. Hijeh a chu loupi le jana kapeh a, thanei tah le milalte lah a katun ding. Itchalou bangin athi ngamin migiloute chan ding achang tai. Chonsete panmun alon, ngaidam achanna diuvin ataove, ati, ti hitoh. Le Rom bung 3-na sung mama hi, hiche nungsei pa umlouvin Pakai in eipeh dan dan uvin sopite. Rom bung 3 chang 9 a hin pan kit kating. Ajo gei hichong chu sao thim kahin sim te. Mihem khatcha adih aumpoi ti thu hi. Ipi bang isei diu ham, aphachom jo i um um, aum naisai poi. Juda te chengse themmo ichan masah diu, chuteng le Greek mite geiya ibonchauva chonset noiya um cheh ihiuve, Pathen lekhabu a kisun. Midih khat a khatcha jong aumpon, ahekhan them a le Pathen hol a khatcha aumpoi. Abonchan akihei mang soh tauvin, lam hilouva chesoh kei tauve. Thil dih bol a la um tapon, khat a khatcha jong aumpoi. Alolhom u lhankot kihong ja abangin, alei u jong hi lhepna thujeng seijin apange. Anei gei no le gul sigu tobang aumin, akamsung u la gaosapna le kasei jeng adime. Thisan sona ding lam akeng u asep jangkhai jun, alampi uva manthahna hesohna aume. Chamna lampi ahepouve, amitmu uvin Pathen ging a um tapoi kiti bang chun, mi jouse kambinna ding le vannoi pumpi hi Pathen henga thu kitan theina dinga danthun asei chan chu, danthun a umte dinga asei ahi hetauve. Hia chu danthun asei bol vanga tahsa hing mihem koima themchang jou lou ding ahi. Ijeh inem itile danthua kona chonset hetdohna um ahibouve. Sin sim val kai kin kate. Tun vang danthu le themgao hon hettohsah Pathen dihna chu danthu vang hilouvin ahung kiphongdoh tai. Hiche Pathen dihna chu Jesu Christa tahsan vanga atahsante jouse ding ahin, koima imachom aumpoi. Ajeh chu mihem jouse chonset a Pathen loupina changlel ahitauve. Jesu Christa alhatdamna jal a lungset vanga manbei a themchang kha ahibouve. Pathen in Jesu chu thisan jal a tahsan vanga kithoidamna dinga miho chonset chesa asuhbei photchetna dinga ama dih jeh phondohna dinga atundoh ahin, tulaiya jong Pathen, hi Pathen chu adih ahin, Jesu tahsan chan chu themna chansan hitobang ahi. Hitobang hin Pathen amatah adih jeh avetsah ahi. Chuti ahile hoithona kisonpi thei ipi ham, imacha aumpoi. Danthu jui jeh ham hithei ham, natoh vang ahithei ham, khatcha ahipoi. Itahsan jeh joh ahibouve. Hijeh a chu danthu dungjuiya natoh vang hilouvin tahsan vanga mihem them kichansah ahi tia kasei u ahije. Ahilouleh Pathen chu Juda te changseh ham? Chidang namdangte Pathen jong hilou ham? Chidang namdangte Pathen jong ahi. Pathen khatseh ahijeh a chu cheptan ho jong tahsan vanga them achansah a, cheptan lou ho jong chu tahsan vang ma a them achansah ding ahi. Chuti ahile tahsan jeh a danthu chu isuhmang u hitam, ahi naisai poi. Danthu i phudat jo u ahi bouve. Ti khat toh hin Thuphon lang hi galkai kit kating. Thuphon bung 5-na, Lekhajol le Kelngoi nou ti hi. Laltouna Toupa khut jet lama chun asunglam, apolam, alangto a kisun mohor sagi jen kinamkhum lekhajol khat kamu. Chuin vantil hattah ogin sangtah a samphong le hiche lekhajol mohor kinam ho sut lham jou dinga lom chu koipen ham ti khat kamu. Ahinla vana hi anan leiset na hijongle leiset noi geija lekhabu chu ahongdoh theija le ave theija aum tapoi. Hichun lekhabu phongdoh theija le ave theija kamudoh lou phat in hakan kakap tai. Hiche a chun upa ho lah a khat in kajah a kap hih in, ven, Judah phunga phaisemei geu David jung chu hiche lekhabu phongdoh ding le mohor sagi chu lhamlha dinga galjousa ahitai ati. Hichun ganhing li ho le upa hon aum kimvel u laltouna lailunga chun Kelngoi nou kithatsa lheh lheh khat hi ading kamun, ki le mit sagi gi anei e. Chule hiche ho chu leiset chung pumpi a hung kisollha Pathen lhagao sagi ho ahiuve. Ama chu ahungin laltouna Toupa khut jet lama konin lekhajol chu alai. Alah phat in ganhing li ho le upa 24 chu kelngoi nou ang sunga chun abohkhup cheh uvin, amaho khat cheh in akhut uva selang dah khat le sana sumlheng sunga mithengte taona chu gimnamtui bangin akichoi cheh uve. Amaho hin la thah khat asauvin, lekhabu kilah ding le mohor ho lhamlha ding nang bou nakilom e, ajeh chu nangma kithatsa nahin, nathisan a phungtin le paotin tanga kon, mitin mitanga kona Pathen mi hidinga nachohdohsa ahitan, nangin amaho chu i Pathen u dinga thempu lenggam a nasemdoh ahitan, hijeh chun leiset chung lengvai apoh diu ahi, atiuve. Hichun kagah vet le laltouna le ganhing ho chule upa ho kimvel a ding vantil tampi ho kajan, amaho chun ajat sang som jat tamtah sang jat alhing uve. Amaho hin ogin sangtah in aseijun, akithatsa kelngoi nou chu boltheina tha, haona thahat, jabolna, loupina chule vahchoina kisan ding alomtah ahi atiuve. Chuin van leiset chung leiset noiya twikhanglen sunga thilsem kiti jousen aseiju kajah chu, laltouna chunga Toupa le kelngoi nou tonsot tonsot geiyin vahchoina le choi-atna, loupina le thuneina, vaipohna chang jing hen kiti ahi. Hitah chun ganhing li hon, Amen atiuve. Upa chengsen jong abohkhup un chibai aboh tauve. Bible chang simdoh thuneipa Pa Pathen in kei le iboncha dinga tuni lha a kikhom ihiuva muntina thungailha ho jouse a dingin athah in idinmun u, ilhagao dinmun, itahsa dinmun, ilungput dinmun uva dingin athah a hinkho thah lampi a hiche athupha theng isimdoh u hi Lhagao Theng Pathen in athah in ilhagao u, itahsa u, ihinnau, ilunglam uva athah in, suhhalna thah, khoithahna, malsomna thah in vangphat thei eiboh peh tahen. Kipa thu kasei de. Lungset them kapa ka Pathen, tu phat nidan tah jenga jong hiche lai mun a hung ding thei kitna, ka lhagao, ka hinna, ka tahsa, ka lungput ho, hiche lai a kikhom thungailhate cheng ho jong sopi cheng, nachate cheng le muntin gamtin a sopite, ka insung mite ho chunga jong na phatthei vangbohna thah thah nangman vang, nangman neiboh uva, na loupi thilbol theina ho nangman natahlah jinga, thungaina lama jeng ho jong tuna jong hi ngai jing le thanom a, lungsung lhagao halna malsomna tha tha, sopiten angaina thu ho jong kahe jeh in kapa, namin theng kathangvah na kom kipa thu kaphong e. O ka Pathen ka Pakai, kalhinna in kadingpui, nachapa panna neilou, nadinga uicha thikam tobang maimai hi kapa. Nangman nangailut jal, nalungset jal a man bei a huhhingna tonsot hina nangman neipe a, meidil lampi jong teh tange kati lai jenga jong, van nalaltouna, van Eden thah thisan na kot nei nahonpi a, van nalaltouna nei kikoppi a, van mite lah a namin choi-an ding le thangvah theina member, citizenship mi hitheina, mi jong mithang miphalou tah jong Pakai, nangman hiche gam a nagam thenga dinga lha dinga, chule nalhacha dinga nangman neilhai jal kavangpha e. Angailhate tun lha hung kikhom ho ahi e, muntina um ho, insung mite jong kavangpha uve. Hitobang lom lom huhhingna loupi kidang tah hi nasah mo le vang iti huhhinga kaum diu ham? Nami huhhingna thutah thu hi akidang e. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Kapa, kaumnau vannoi leiset dinmun, kakholjinna gam um hin, natna jal in nathupha hi lhangsap joulou a um tadem kati lai mun hinkho in jong, tuni in jong, online sermon chunga jong hi Pakai, O Lhagao Theng, nangman mi chonse lhinglou hallou hi, thinghal khat a, ahiloule ponsal khat a, tuivat khat a naman nom e ti naman jal in jong, kapa namin kathangvah e. Tun lha phatna kikhom ho ahin, chule muntina ngailha ho, ka insung mite, ka u te, ka nao te, ka nu le ka pa te ho, chule ka pu te ho dol hinkho chunga jong Pakai, angaichat nau dinmun chunga jong hin Pakai, hahsatna, gamlhun kahung ka, kan phah kah uvin. O, hahsatna hi kanei uve. Boina gam a, polchena gam a kalen lai uvin. Natna, insung muntina natna hin alo e. Chujongle hiche lai tulai a natna in alo a, adamdoh loi jong aumin, damdoh lou lai muntina um ho chunga jong kapa, ka Pathen, tuni dan tah hin damna thu Nazareth Jesu Christa minin kaphong e. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen, kapa. Alhagao a hinna tahsa, tahsa lam lungput chu hi hinkho gam a tuni a melma Satan in ahena hinkho. O, asempa a Pathen, ahuhhingpa a Pakai, thokitna hinna tonsot Lhagao Theng hin kahin o. Hiche thutah Lhagao thu Lhagao a photcheng thei talouva mutna, leilung ngaina a um minu mipa, khangdong tamtah kanampi sunga um ho. O lungset them ka Pathen, alungboina u le Lhagao dinmun a hahsatna ho, alam tamtah dinmun a hin ajon ajon a ama mimal a um e. Hiche lai nangman athah in, alungsung Lhagao a nangman hin khoi thah kit na, hin sem thah kit na, hin sahal kit dingin Nazareth Jesu Christa minin kataopeh. Chule melma Satan in asuhboi a, thisan le phela vo, thin le chop kal lang dinmun hinkho a, melmapa Satan in asuhboi hinkho ho jong, melma Satan in Nazareth Jesu Christa minin, ka Pakai Jesu Christa thisan lulu, sosei kakouvin, kadouvin, kaho kamah e. Tuni dan a kona Satan naumna lou ding mun a naumna a kona hi potdoh a hung kile talou dinga Nazareth Jesu Christa mina kasol e. Hallelujah, amen. Kapa, ka Pathen, hahsatna, insung hahsatna a um ho chunga chamna le lungmonna, haona kim, ka Pathen, ka Pakai. Leiset in hao louvin, vaichan genthei jongle Pakai, apetu le asemtu nang kanei tah jeh uvin kakipah, namin kathangvah e. Leiset a natna satna ijat um hen lang hijongle, damna kim Christa, Christa kadamna kim u kanei tah jeh uvin. Hallelujah. Suhling hoi u le lenggam a neitundoh tah jeh u kakipah, namin kathangvah e. Tun lha phat in jong, ka Pakai, Nangman chulai mun a hin, nalhacha, nadeilam joh in, o, Lhagao Theng, Lhagao Theng. Hallelujah, ben Lhagao Theng, nunnem nang hung pang a. Nasoh a hin nang hung kiphongdoh kit dingin. Angai lhalang ho, Lhagao lunggil nangman thu athah athah hin seidoh kit dingin, hin sel kit dingin, thokit ka Pakai Jesu min katao, hallelujah. Amen. Hilai chunga, Calvary Hospital, Calvary lugumun, Golgotha lugumun kiti hi, lugumun, Golgotha, Calvary kiti pa chu, eiho paova lugumun kiti chu. Hiche chu Calvary sopiten Calvary ati lugumun, lhang gimnei, lhang kidah um, lhang lunglengvai kiti ahin. Hiche laiya chu koi, chulaiya mite ho chun, hiche alhang, hiche Calvary lhang lam dinmun jenga chu koi window kot ho jong hi ahon lou u. Ahile, chulaiya gancha gache jong chu atha jeng u. Ajeh chu lhang gimnei lugumun ahi jeh a chu chulai dinmun pa. Hilaiya sapsetna um dan, lei dan, van dan jong ajo jou lou dinmun kho, angaidam jou lou ho thana a chu ana manna u, chulai mun chu. Thuhilpa in asei, thilsoh hi soh masang kagontup ti pa hi. Hiche chu gontup pa chu. Tonsot Pathen thilgon a gontup khat jong chu ana um, ana hi mun chu. Chulai gam chu koima nao po khat jong chun hiche lang lugumun Golgotha Calvary lang chu nao hi ana po kha, ana ngat kha ahi jongle chu achilset khum a, hilang chu akile heipi khop jeng a, ahilouva le tui ham ipi ham khat na chu suhtheng ngai khop ma chu ana ngaidoh. Hilai lhang lunglengvai kiti hinkho chu apanpi ding umlou, akithopi ding umlou. Chule adiuva chu, themchanna ding, athemchan ding umlou dan thu, athemchanna ding umtalou ho. Chulai hinkho ho hi panpi le kithopi ngai chu hijeh a panpi akithopi thei umtalou. Hiche lai kithana mun pa a chu, eiho sapset cha, eiho sapset cha, hoiya sapset cha, melma pa jeh a chu sapset hiuvin. Pathen in achate hi asapset hilouvin, isung uva pa, Eden sapsetna pa a, melma Satan ahung lutna, melma pan alheplhahna, alheplhahna lungpa joh a, melma pa Satan lungput lhagao chengpa joh hi agaosap ahin. Hiche lai agaosapna pa a chun ipi ham, hichu Eden lang chu ganunglut kit le Eden a pa chun, chulai a alheplhah jouva chun, gul jong chu agaosap e. Gul iti pau hi, ganhing lah a ti pa hi, tulai a, eiho, mi chu lele thei leiset gul, sopiten le snake ati pau hi, hilou deu hin akilangin. Achu chu, Bible lang pa hi ivet kitna ahile, van gul joh chung hi ding ahi tin. Van gul ti chu ipi hung hi dem ti pa hi Lucifer, jing, Isaiah bung 10 le bung 4 na sung chang pa, jinglam val pa vahtah kiti pa khu. Hiche chu, Pathen mun hin chu pa, chapa loupina a kivon a, aloupina chu nasa behseh a, anasatna aloupina ho chu vana mite ho jouse jong kun sup sup ma, achibai buh nau pa chu akiletsahpi a, achanna le, ahoina le, avahna le, aloupina pa a chu kinga jou talou joh in, monpi jou lou ta joh in, asempa pa Pathen toh bah ding ati jeh a chu, hilai mun chu ahin chu pa chu ama chu ahi. Hiche chu gul, van gul itiu joh chu hung e ti hin. Hiche lai thilsem ho ganhing ho lah a, hilai a itiu gul snake chu hung hilou deuvin akilangin Bible hi, ivetna ahile. Chule snake kiti hitalou joh a sopiten serpent ati pa hi. Chuche van gul ti le. Van gul iti uva le ipi hidam che. Hiche chu Satan, melma pa Satan, Diabol, gului gulte, iti chu, joupa, lhempu, tolthatpa, ama jong hi, a Trinity, thim, ama hi hingthou mun hinkho chu, ama chu. Hichu chu ama lungput pa chu mihinga chu athun lut a, mihinga chu alut pa, chu Pathen chapa sunga chu alut phat na. Hilai chu Pathen thu a, Pathen in neh ni ni nathi ding ati lai pa hi, neh ni athi ding kiti lai pa, neh ni ni nathi ding ti hi thutah ahi a. Satan che kit na, nei jong chun thi ponte ati pa khu thudih ahi a. Hichu thudih chun, aneh a thi lou ding chu aseidoh a. Thutah chun naneh ni ni nathi ding ti pa chu aneh a thi. Hilai a, neh a kona thi ti pa hi. Neh a kon chonset kiti hi, ka nung sei kit e, i ngaithem uvin lang. Chonset chu akilan anen te a khu chonset kipan hilou. Chonset abul kiti mong mong pa hi, van le leiset kisem masang a hi, van a hi chonset kipan jo e ti pa chu. Pathen mun chu pa chu. Hichu Eden pa hi anina lang hi gasei tale van. Mihinga ahung lutna pa chu lai kah hi. Kinelna ding jong ahipon, kikalna ding jong isei pouvin. A Bible pao chu. Bible pao chu iman mai uve. Hilai a hin khu, hilai a kona Pathen thu a, Pathen lungsunga ithi nau pa hi si koima in, dan thu a jong, dan thu, Mose dan thu, thu som agapeh a jong chu, cha jong pui jang thei deh lou. Dan thu nep noi a 615, tabang jeng a jong chu akaihoi a, kum 4000 akaihoi a jong chu, cha jong chu koiman Pathen lam, Rom bung 3 na lang a isei Pathen lam sang a, Pathen lam hol a, aum lou kiti pa chu. Hijeh chu Pathen hi ihol diu ahi michonsen. Pathen lam isan diu ahi. Pathen tia ikipeh lut diu ahi, ikilhan diu ahi ti jong chu, um a, chulai jong chu. Chuchu ken koi thusei chu kidemna kidouna kin, isei pouva kihethem u tin. Hinla a Bible chu ivetna ahile, eihol loute, eihol loute henga, kakilah e ati a. Pathen hol a khatcha aumpoi tia Rom bung 3 in ta. Chule Pathen hol a khatcha aumpoi tia khat beh um e tina hilouva. Khatcha aumpoi ati sunga, chu michonse Pathen lam abel a, Pathen lam asanna ding ti pa chu aumlou joh nunga. Kum 4000 dan thu akaihoi a Pathen, Pa Pathen jeng jong alungdonna. Ati chu, Pa Pathen bol ding toh ding abol ji helou, lungdong lang kiti lou, mihing lungput, lhacha Ezekiel, Jeremiah langa kisei, mihing lungthim hi iti sena semthah thei hoi ahi tapoi ti pa khu. Ama nana in lung en hi a tuni a. Alungthim u songtah a tah, chu sutui in kating alungthim ngailutna dan thu chu humpi in kati ati hi. Hoilai mun ham chulai dinmun pa hi. Hiche natna Eden a natna pa hi. Hiche natna pa tonsot natna. Hi vei pa hi. Ka vannoi leiset na hin, louthem tamtah hi aumin, mi sudam thei jong umin, ahilouva ahile, tulai in jong, tao lolhingna, tao lolhing itiu jong aumin, atao them iti jong chu aumin, ipi chu tahen lang. Louthem ijat um hen lang hijongle, chujongle, mit jong khat mit la lahdoh uva kal jong hi alahdoh uva, khat achom a chu alahdoh uva, khat na chu abehpi lheh lou na, chu chu. Hitia abol uva chan u chihna le thepna, doctor ijat themtah in hinkho hi anei uva. Hospital lentah tah dinmun chu hinkho a doctor themtah. A hospital alet le aloupina pa chun mi sudam hilou doctor, lou in hospital a doctor ho chun. Kijil sang tah tah ho chun, chi ho, jouse ho jong hi. Mi chulai dinmun chu hinkho ho hi. Cha, hoilai vun khat alahdoh uva. Hiche laiya nao, tosetna hiche laiya nao, achungchanga, eidang naote ma khat hi em a. Hiche akeng gari in ahin got khahna sunga hi, kavetna hiche lou in a ka umpi na sunga, Silchar Medical College a kaga um sunga chu kavetna ahile chu, hitia chu abol bol achaina lama chu amal chu avun lang, athopa khu alahdoh, mi khu alahdoh uva. Hilai akeng gari in atuhna pa, achut kona, ipi atahlhahna pa chu abehpi uva. Tua hi Pathen jal a, amaha khu kena lai jep ma, Ahung len teng le ama jong hi, hiche hi hung pha, hung dam ding. Hichan gei chu chihna le thepna hi leiset doctor in anei a. Amavang, hiche hi Calvary Hospital kita kaseina vat nom kati a. Kasei nom pen le sei nom, idin nom pen pau chu. Hiche Eden natna pa hi, Eden natna pa hi, vannoi leiset lou them, ijat in jong asuhdam thei lou. Lugu mun Golgotha. Hiche laiya, hiche melma Satan jal a lhepna a ihung, mihem ahung lhah nunga hi, koima in ama chihna le ama thepna le ama hetna le, ama ngaidan le ama pomdan pa a, ama achihna le thepna ahi, Eden a kona nodoh chu, van lutna thei chu, koiman anei thei talou chu. Chulai tah pa dinmun hin khu a, Gospel John bung 3 chang 16 ma. Ajeh chu Pathen in hibanga vannoi angailut in, koi hile ama tahsan chan in mangthah louva tonsot hinkem lou hinna nei thei in Pathen in achapa changkhat chu apetai, ati hi chulai ama hin. Ama hi, ijeh a sei Calvary Hospital a chu damna um hilouvin, hospital sunga natong a chu, natong doctor, doctor them tahtah ho, alam a chi, thepna anei ho chun, hichu chu alama asuhdam bang uva hi. Tunia eiho lhagao a thilai, huhhingna ding pa, ahilou damna ape ding chu leiset doctor in, leiset chihna le thepna a, dan thu jui vanga jong hi deh lou, thilpha bol vang jong hi deh lou, ahilouva ahile, chonphat vanga jong kilut theina jong hi deh lou, hiche chonset jong chu ti da, hiche chonphat vanga jong chu lut thei hilou. Hilai pa hi, inam sung uva chule kei hi thempu cha thempu kahi a. Ana kihilna hi, cha le naote le, ahilou le, ina kihil, boi phaten umin, phaten umin, nachonphat le vangam, naphatmo a le meidil tia, ana kihil te chu ana kija hi. Langkhat ka ngaito teng le, ikihilna u ibulbal ho jong hi, hiche lai ho jong hi, ilung u tah a gam hitam ti jong hi kageldoh a kei. Hiche ta, nampi u ga akhol le ding a lhagao lama hung chapang cha hita jong, mi hi jong le. Ajeh chu kaseidoh nom pi khat um a. Phat hi vangam lutna hi a, set bolpa hi meidil lutna hilouvin. Van lutna chu Lal thisan in pa lung asop theng a, pa lung a-oina pa hi. Pa lung oina natongna pa hi. Doctor Calvary, Lugumun, hospital a, chilai hospital a Calvary cross a Christa ahung kikha Doctor Christ. O lhanghoi Calvary, thisan lu, thisan lu. O lhanghoi chu, Lugumun Golgotha chu, iti lhanghoi ham ti. Alhanghoi lou pa chu, Lugumun Golgotha, lhang gimnei, lhang lungling vai, ana kiti khop jeng a, lugu dimset jeng dinmun hinkho chu, galutna gache ding jong chu ui le, lutna ineh jong chu, tuitah a ganeh ding a jong chu, thil hithei lou mun khop ma chu. Eiho chonset Galatia kisei chu, eiho chon dan thua a chu, thinga kikhai sang taphot chu gaosap chang hen ati a. Gaosap, eiho gaosap channa pa chu Pakai Jesu Christa in, Calvary Hospital, Doctor Christa joh chu, ama joh chun, eiho chonset hi apoh a, chonsetna neilou pa chun eiho chonset apoh a, eiho ichonset uva van lut theilou dingte mun chu aman alo a, eihon ama a kona chu van tonsot tuna ilut theinau pa hi Calvary Hospital, Doctor Christa a kona chu, O kapa, achonset hi ngaidam in, simpeh hih in, ati a. O, hilaiya suhgim genthei aum laiya, nute hon akah uva, akah lai. O Jerusalem chanute, ba kei nei kah uvam? Nei kei eikah hih uvin, nangho le nachate dingin kap uvin, ati jo a. Ama ochang lhahna pa hinkho hi. Leiya Jesu, Doctor Christa, Calvary Doctor Christa leiya kipana thupha langsap laiya, Lhangsap laiya hin khuba nupi khat in lhang an sam a oging ta a hin pe, o, na vop ma naobu anun nom e, anoiya vahnu, na vah khanga, numei noi anun nom e, ti ahin sapna khu. Ahin sapna a khu Jesun. Ahi jeh in, Hallelujah, Amen, ahin ti dem kati hi a ka ngaidan, ka pomdan. Sutloubu, bung 3 chang 45 lang chun. Amavang tilou, tilou joh in. Tahbeh a kaseipeh nahiuve. Pa thupeh, Pa thusei ngaiya, ka thusei ngaiya ti mun chu. Nitna jop ho joh chu anun nom e, ahin ti joh a. Loupina Pathen chang hen lang. Avahkhang, Mary noi chun eihuhhing jou lou u. Hallelujah. Anao Mary noi, naobu chun eihuhhing jou lou u. Chi, thisan so louva lung-oi thei lou Pathen chu. Hilai kah hi, thisan so lou lung-oi, o, sermon lhanga, Pakai in kakam eikhoipeh na a. Esau le Jacob apa chu sakhi sadu, sakhi sa akihonpeh a, akithapeh a, aneh a lung-oi jeng a, vang aboh jeng. Eiho lhagao tonsot lama ipao hi ahi ahile, thisan hi, thisan ngaisang, thisan du, thisan du ti pa hi, thisan chu akama aneh ti hilouvin alunga. Michonse angaidam ti hi, michonse ngaidam theilou. Bol hih nati bol pa chu, Satan in agalhep nalai pa, bol hih nati abol chu, angaidam ding Pathen adang umlou. Huhhingna Calvary Hospital le vetnom kati, ngaidam theilou chonset pa, ipuhnau pa hi. Hichu chu Calvary Cross a kapa, kei chonset in eisimpeh inlang, kasopite chonset hi kei chunga hin koi in tia. Ama chonset jeh a leiset hi hung hilou joh in. Hallelujah. Eiho chonsetna pa hi, ama hi. Chonsetna neilou hel, chonsetna helou hel pa chu. Ama chun, keu hel atina pa hi, alaltouna mun adalha, aloupina hin dalha louvin. Ithen lou laitah u le, ihoi lou laitah u, iphat louna lai joh jouse chu khu dinga sopi. Tunia kei kahoimona le kathemmona, kalunggel, thenlouna, losah um, mi kidah um, mi thenglou, kathenlou le kalhinlou, kahalou, kaphatlou jeh joh ahi. Ama phatna chu eikhukhum uva. Aphalou lai, athenglou lai, vetnom umlou laitah a pa Christa ama, ijeh a nao boipu keng garin, akeng vun atahlhah manga, ama tahsan a, avun aladoh kit uva hiche laiya, abehpeh bang uva hi. Ahoimo pa, asineh unou lai pa, gari tahset ban pa chu, ban pa chu aphalai alah uva, abehpeh uva, aselai akhu banga, eiho chonset, mi phalou chonset, mi thenglou, mi namse, avanlut dinga theng talou mun pa hi, i Pakai Jesu Christa in eiho chonset panmun hi alo a. Hallelujah, amen. Tha dinga kikai kelngoi nou, amul vou pa anga upo le vele thep thusei lou, thep thusei lou. Loupina Pathen chang hen lang. Ama chu la chonsetna bol khapon, jou thu jong asei khapoi, alhacha Isaiah koma asei hi, chin, hiche Bible chang hi eilah kha. Ama kijepna chun eidamsah tauve. Hallelujah. Ama kijepna in Eden natna jouse hi Pathen lunga vatnom Calvary Hospital vatnom ti laitah pa hi. Mi chonse angaidam theilou Pathen, ngaidam theilou Pathen chun chapa chunga hi phula nei, phula nei ahiloule, hiche ichan gei mi phalou hi iti, mi chonse asei ngailou Pathen chate hi iti abol am, ahilou vaile Pathen melmapa hi iti aletho am ti hi. Pathen chapa ngailutna dimset tin kisei jongle, Pathen ama melma ho hi angaidam lou ding. Tunia rapture mitheng aladoh, mitphat kah lou ladoh in tin kelngoi nou ama in phu hi akilah ding. Pan alah lou ding, van a vantil seraph angal tah in hon alah lou, phu alah lou ding, phula chu kei kinei ati, nangho kiphula to hih uvin, kingailu to uvin. Ka Pa, eini umkhom laiya, pumkhat ihi bang uvin amaho jong hi pumkhat hileu kati e, hallelujah. Pa Pathen, i Pakai Jesu Christa taona lolhin ahi. Tuni lha phat a laiya kikhom ho jong, nangho nei lungset uva, kei jong ka lungset e, kingailut nau pa hi. Mi na vetna jongle na gang ham na pa toh tumhare chacha ji mama ji kya kya lagta hai sare ullu ka pathe tia alol he a, anung lang vetsah a, nin vet kit le ye kya hai chi, me chi maltul, hiche khat bu he ti pa chu ipi ham. Hotna lungpa chu ahin. Hiche hotna lungpa chu Jesun hi, hotna lungpa, chonset lungpa hi aman apoh hin Calvary a. Hallelujah. I natna jouse hi aman apoh hi Calvary Hospital vetnu. Pathen i Pau Pathen in michonse hi iti bol dem ti joh hi athem katia. Chapa chunga hi abol a, tha ding a kikai kelngoi nou mul vo pa anga upoh lou tina pa dinmun ipi tiam chi. Hilai kikah lah a hi Calvary, Gethsemane hon a atao a hung potdoh a. Ama man ding ho chu, ga nung sei kit kating. Aga ama man ding ho chu ipi ti Simon Peter in chemcha aladoh a, asah jeng a, sohpa bilkol chu asat lhah jeng a, Jesu nabol pha le atilou. Pathen thu louva eima thu thu a bol le chihna le thepna hetna, sodoh ngaidan pom dan ti pa hi Bible in. Nalungthim pumpin Pathen tahsan joh in ahin. Nangman nahetna chu kisong hih in ati. Aloupi de o. Asahna, Pakai Jesun, o nabol pha e tile, kilom tah. E, phula bai mi kahi ja. Amavang Pakai chun, Peter, chem chu apa ja thetlut kit in, hallelujah. Thetlut in, him pan chu him a lou ding ahi je, chi hi kasat ding hile vana vantil sang 10 mun 10 ijat kou lha thei kahi, hallelujah. Tha dinga kikai kelngoi nou amul vo pa anga upoh lou hela dinmun hinkho hi. Alaltouna mun an dalha a, aloupina hiche hi. Aloupi lou te eiho khukhum dinga, eiho peh dinga Calvary Hospital. Doctor Christa. Ama hin Eden, Calvary lugum mun chi hi vet nom hi Pa Pathen in. Itobanga chu michonse hi iti kap Adam a kona Mose kikah chonset hi chapa chunga abuh lha a. Ama lunglhaina koiman abol theilou phat na. Ama lunglhaina hi pan aman akibol pa hi. Hallelujah, amen. Hiche bol dinga chu koi ham ti hi. I Pakai Jesu Christan kei kahi ti. Kei chenge kati hi nopna anei na hi sopi. Nakilom am, kakilom am, kei vang kakilom lou. Tha dinga nidan khat jong hing dinga kakilom lou hinkho nunga. Amavang i Pakai Jesu Christa Calvary Hospital vet nom hinkho hi. Michonse khela chonsetna neilou pa. Michonse te chonsetna neilou pa. Chonsetna neilou pa von eivonpeh uva. Michonse te von chonsetna neilou pa pan chapa avonpehna pa hi. Hiche tobang huhhingna loupi kidang hi. Sopi nahsah mo le ti huhhing a um dem ti thu hi. Ahile hilaiya ipi ti ham. Hilaiya vannoi leiset sempa Nazareth Jesu Christa, Calvary Hospital Doctor Christa chu iti abol uvam. Chil aset khum u le chu vase chu. Him pan chu him a lou ding ahi, atina pa khu. Ipi ham. Abil asat lhah peh khu ala a, tola ala a lha. Tola alahdoh a, akol chu abultuh peh a, hallelujah, hallelujah. Hilaiya Pathen panna louva, order mu louva, Pathen a kona Pathen thu pang louva, eima in Pathen mina, Pathen lenggam a dinga kakipeh, kanatoh, kabol kiti pa hinkho hi Pakaiyin ngan ati hi. Ngan. Kei louva natoh, kei louvin nahon imacha nabol thei hih uve ati laiya. Chem kisahdoh abol kiti hi. Tulaiya jong thusei in Pathen thusei, Lhagao Thenga kon louva thusei theina umlou. Lhagao Thenga kona kon louva hai theina umlou. Lamjot theina umlou. Mu theina, gel theina la hinna hi aum theilou. O, Lhagao Theng tunnem. Hallelujah, amen. Chulai Pakai Jesu Christa chu chonse bola kibola. O, cross chunga, Kapa ibola neidalha ham, ati lai ahi. Chulai miten, o, Elijah akou ve, hung am veu te ati uva. Avet uva, hung lou. Kapa ibola neidalha ham ti chu. Chapa sunga, Eden a theiga nei jouse, a-o a chu athunpeh a, asunga chu athunpeh a. Eden a Pathen in adalha louvin, Eden a Pathen chaten, Pa adalha nau, Pathen dang ahou nau pa, hilaiya dalha o, theiga nate o ahi pa nasana. Namai kha bol hih in kati chu, nabol a, tong hih in kati chu natoh hitante o, atia. Sopi, ka unu, ka upa, ka loipa, ka golpa, cha le naote, pi le pu, dol i um uva ahile, chulai kikah hi. Ven chulai kikah lung-olmo hih in, damna kim Christa, Christa damna kim, nang nachonsetna pa hinkho hi, kachonsetna mun pa hi, aman alona pa hi. Hallelujah, amen. Chulai dinmun chun khuna. Kadang achai, Eden a theiga nate, o ahi pa Pathen alunga hi, alunga hi aja a. Alunga hi angai a. Namai kha chonset bol chu chonset mu peilou, mi chonset vangam lut theilou dingte. Hiche chonset Pathen chate chu vangam lut thei, lut ding chu aphal lou hilouvin, isung uva chonset. Satan a um lungput inei pau chu aphal lou. Hallelujah. Hilai dinmun hi, i Pakai Jesu Christan chulai mun hi eilopi uva. Kadang achai e, Kapa ibola neidalha. Ipi bola dalha, dalha e, Pathen dalha te, Pathen dalha te, o ahi pa Pathen in, Kapa ibola neidalha ham ti chu dalha, Pathen dalha te Adam a kona Mose kikah, Pathen dalha te, Satan bel te, o ahi pa Pathen angai, eingai, alunga hi eingai lhahpeh uva, hallelujah. Namai kha, namai kha. Kadang achai, Kapa, achonset neisimpeh hih in. Hallelujah. Namai kha, ka lhagao nakhut a kalhan e, namai kha. Cross chunga, juthu apeh lai uva, juthu tia kisei nalai pa hi, anet olna ding tulai pau hile painkiller. Ava Jesun atemin adon hi, atina pa hi. Jesun Calvary Hospital Doctor Christa in, nang le kei damna dinga hi painkiller angailou. Kapa, ahithei le hiche khon hi chonmangin. Kei thu louvin nang thu joh hihen atia Pa loupina chu peh a. Chapa in jong Pa louva natoh theilou. Nang le kei jong, i sermon thupi uva Pathen hin, o Lhagao Theng hin, mite in jong Lhagao Theng pang louva thu kisei theilou. Lhagao Theng pang louva Bible jong kihe theilou. Lhagao Theng pang louva Bible pao jong kihe lou. Ajeh hi Lhagao Theng Pathen maiya Ahilchet jong hi Lhagao Theng Pathen ma ahi jeh a, mihing lua ahi. Lhacha Peter in asei, sopiu, Paul in athusei ho gil tahtah in aseiyin, sopi phabep khat chun ama ngaidan apom dan in hiche athusei chu aleuvin, aleuvin, ama deidei in aleuvin, ahinla hiche Bible a thutanna chu akiloilut in, Lhagao thu hi Lhagao a photchetna louva, lua hetthei lou ahi ti, loupina Pathen chang hen lang. Aloupi e sopite, achaina chu akichai tai. Hallelujah. Iham achai chu? Nang le kei a um chonset. Nang le kei chonse hilou chu. Idei uva chonse hilou, Adam le Eve chun amani deilhenna aneh a, alhu hilou. Kinelna ana um a, mitheng cheng masate ho thilha Eden mun hinkho a mi sang tahtah, ahilou them tahtah, ching tahtah loi ana kihou uva. Adam le Eve chun amani deilhenna akilhen ahi ti. Amani deilhen ti hi Bible a umlou. Numei, naneh hitan toh ba naneh ham tile, o, gul in eilhep atiu la. Gul hung, amani deilhen u gul ngailou. Amani deilhen ahile, amani deilhen ahi ding ahile, gul iti pau tu, van gul iti pa, ipi, melma Satan Diabol gul lui hi ngailou hi chu. Pasal nahin kati chu naneh tan toh. Umpi dinga, umpi dinga nagot numei chun einehsah e ati ahile, deilhen panglou chu na chu. Chulai chu. Amavang, Adam in Pathen chapan, numeinu a kilou a nehna pa hi. Lhacha Peter in, numeinu lhepna lhan pasal pa lhepna pa, mihem hi lhepna lha, Jesu lhepna lha lou. Lhepna toh lhepna lha lou. Lhepna nachu kha lou nadiuvin, chingthei uvin kiti ahi ahile, nama uva ima uva lhepna um e tina ahi. Amen. I Pakai Jesu Christa chun lhepna atoh a, lhepna in ajo lou, loupina Pathen chang hen lang. Chulai kasei doh ngal le. Mihem Pathen in koima lhem poi, ama le ama kilhem poi. Mihem lhepna lha tia kisei pa hi, ama ama lungdei joh chun alhep lha a, ati chu. Ama ama lungdei joh chun alhep lha a. Ju don lou ding pa dinmun chu hinkho chunga don nom lou, don nom lou pa lung chu aput lou hilouvin don thei lou, Christa Lhagao tonsot in anei pa chu don thei lou hinkho anei lam chu hilouva, man ding ti pa chu mang lou ahi chu na. Chang a laiya chu, tulaiya steel ati ha, ipi ti ha. Thing a no ngai lou chu na. Chang a dinga chu machine 45,000 chang, 36 chang ho ngai lou ahi kati. Koite. Koite jong chu, iga cho uva chu, dukandar, chang a ding. Chang a ding koite, eikichohsah um am? Chang lah a jong chu Hyderabad chang. Bou adang kat thei lou ding ti pa a chu adang atna lou ding. Hyderabad chang kiti lou. Hyderabad chang atna ding najom kiti lou dukandar pa koma. Kiche a do, majon, koite chu ijat nasam hijat chu hi kipe a. Ina inei a, chang at hung phat na, chang at phat dei phat na, hoi hai chang atna dinga, Hyderabad chang atna dinga ka koite chu kiti lou jo in, thipbeh a koite chu kila a kigoi jeng a. Thil man dinga eikipe pa chu aphat na eikimang a. Jonna lou ding mun a teng le jonna lou mun pa chu. Hiche lai chu man ngai ta na. Dia. Gilkel peh na chu coat suit thum na kikhui peh le na va de. Va lou ding. Bu mama chu tamtam lhon ta khut dim khat jeng hijongle ki-oi vana kinei ding dinmun chungchang pa thudol hi. Akichai tai, Eden a nung, Eden a, numeinu sonin nalu avohchip ding, nang sonin, gul, gul ati hi. Satan nang son hin, numeinu son a khomet atu, achuhpeh ding, ta khutal jong iti ham. Alu hi thina, het, power thaneina hi tha lha, Calvary cross chamjam a vau lha, Satan hi, Calvary Hospital le vet nom tina pa, Satan melma pa, Satan thaneina jouse Calvary cross a vau lha uma, hallelujah. Satan hi, ima tong thei lou, abol chu, Satan chu atha helou joh in thaneina jouse chu atha jungjam Calvary cross a vau lha. Pathen cha meidil a dinga akhum mite, mithi khol khol a akhum mite ho jouse Calvary cross a Pakai Jesu Christan aman, hiche gal chu aman, amelma pa chu melma a, aman that lou joh in melma pa Satan keng toh chotpha joh a hung um a. Hallelujah. Keng toh chotpha hung um a. Satan in kathat tai ati lai ahi. Ni thum ni a, Rom bung 1na chang 4na, Lhagao Theng vang a kaithou a aum chun, ama chu loupi tah Pathen hina kisep khan in, ama chu i Pakai Jesu Christa ahitai. Hallelujah. Ama chu Calvary Hospital, vannom, Pa Pathen in, Chapa, michonse iti kibol dem ti hi Calvary a hi, vannom cinema hi asoh a. Chulai tah a hi athi a. Athi a, alhachate koma Bible chang tamtah jong ilhen um a, ahivanga phat eitoh lou diu ji hi chu. Athilsem, mu athimsah ding ho, nisa ho, meijin a kalesah ding ati ho, ahung thi a, dai thil um ding jouse asei so, hiche ni ahi. Hiche Calvary a gal jo ni ahi, ahettohsah pi. Thing hi sopite, thing jouse in eisempa hi, kikhetbehna kahi anti diu. Chule song jousen eisempa athi ni chu ahettoh a kei jong kachih me anti diu. Muthi mi jong ansei ding. Huipin jong ahin sei ding dinmun chu hinkho hi. Sopite ho, Calvary Hospital, vetnom. Ahilanga Pa Pathen lunga dinga chu, ka Pa, ka Pa ti chu, nang o a ja a, ibola nei dalhau na mai kha ti hi asei a, nang mi chonse. Kei mi chonse, mi thenglou chonset mun lo pa chu. Ama sunga peng pa, apeng loi loi chu. Pa in a Chapa, Chapa Christa o a ja lou, nang o a ja, hallelujah. Sopite, sopi. Damna kim Christa, Doctor Christa in, hiche idam lam u kihel louva, khut hi, na khut khel, na khut khel ding ama na khut ato ahitai, loupina Pathen chang hen lang. Na khut na pan, hiche khut theng kiti pa hi, lekha kang ka ju dom, mi vohna ding, mi thana ding, negu na na ding hilouva, athen ama khut jo chu, eiho tho ding chu ama na khut ato a. Alu eiho lu to ding lai pa chu ama linglukhu kikhuna anei a. Nana kisunna ding pa ama nana to doh a. Akeng na keng kikilbehna ding chu ama na keng akilbeh a. Sopi. Chulai hi mun tina insung miten chulai ahi. Damna kim Christa, Christa damna kim chulai dinmun Calvary Cross a. Hilai a muthim a, akichai tai. Atina hi nang le kei a um Pathen lunga chonset, Adam a kon Mose kikah chu. Hiche chonset chu a, mi ho, Roma se, mi ho chonset chesa ngaidamna photchetna dinga ati. Mi ho chonset chesa ngaidamna. Mi ho chonset chesa ngaidamna photchet, mi ho chonset chu hoilai ham chonset. Achesa Eden a kona Adam a chonset. Hiche chu Christa a Pa Pathen a lengkova toh. Hiche lai dinmun pa chu ama thina chun. Ama thina ama kivohna chun eidamsah uva. Tunia na nana am, na tahsan ipi nan am ti. Ama kivohna hin adam tai ti hi kaphon sopite ho. Loupina Pathen chang hen lang. Lungnatna le la hinkhoa, natna ipi nakou am tu dinmun hinkho jenga jong. Insung lou ma dinga, ahilouleh hinkhoa dinga mimal a, khangdong khangthah dinmun a tun lha phat a ngai ho dinga jong hi. Kal a itobang lunggelna hi, lunggimna hi nanei a itobang dinmun nanei am ti pa hi. Ama kivohna chun suhdam um tauve ti, loupina Pathen chang hen lang. Chupi hilai nahet teng ahile, hilai hi kei jong damna kim Christa Calvary Hospital, Doctor Christa vetnom a lugumun, alhang lugumun chu ipi bol a, Calvary lhang chu lhang hoi kiti ham, alhang hoi hilou joh in. Alhang hoisah Christa chu. Chapa vahmangpa chu kum ijat nunga asam polou jong hin tin asut lou bu a. Kathi chu kangaidan. Asam jong chu polou a ijat te dem, nen ijat te ba vo en kong a um neh ding nanei lou pa chu. Pa koma akilena chu ama theinei neilou joh in, pa theineina loupina, nopna le tonsot nopna ho chun athah geldoh kit na. Pa a um haosatna pa joh chun, vokong phunga kin lama, hung kin jama kithoudoh a achena hi, chapa vahmangpa panlahna la hilou joh in, pa a um thilbol theina pa haosatna chun, o genthei tah a umna pa mun chu hiche chun asuh danglam a, hallelujah. Apa haosatna chun akeng atildoh a, hallelujah. Tuni jong sopi nangin melma Satan in nabumna le eibumnau hi sopi, sopinu, sopipa, unu, upa, ngaito phakin en lai dinmun chungchang hi. Ngaito te, ngaito te, hiche lai dinmun chungchang hi. Tujenga jong, keiman iti kabol a, van lut ding jong abang teng le ikingaidan, ipom dan chu hung phat diu le van kilut ding. Abang tenga, ihinkho item khat hi ahung tenga len, kihol ji lou. Jan 12 lang 12 lang. Dinmun lang ahung tenga, ilung hi sa i kut kut dinmun um a. Ama vang hi chu pengthah nunga hi chu tabang um jongle, vetphat ding chu hinkho bulpa chu, huhhingna chamkim bulpa chu ivet tengle, Satan pon in, kei hiche ma kasuhkhel le kabolkhelna pa hi, hilou joh in damna kim Christa, Calvary Hospital kadamna Christa, hallelujah, Christa vetnom a doctor, lugumun a chu damna hilouvin Christa tonsot hi neipeh uva. Hia chu Christa thisan chun alhang jeng jong chu, alhang jeng jong chu, lhang hoi, o thisan lu, tia o lhang hoi kal, miten musit jongle, kei dingin lhang dang jouse sang e, natia. Hilai hi Calvary, o Good Friday, Good Friday man jong hi, man khel khat hi um maithei. Amang khel hi kium dem, keija lha hin. A Calvary langa o lhang hoi Calvary tia Good Friday manga. O hiche laiya Calvary Hospital Doctor Christa a kadamna pa lang chu adamna hilouvin, alhang lang pa a chu, alhang langa Good Friday kaman kha ahi chun. Manava mi, kaneh a kadon jeh chun, hilaiya chu um a gam a chu umden kanom in, eipuipa Pathen don louvin ti la bolpan asei. Pathen mi ngailutna le mi lungsetna jeng sea jong hi. Hilai jenga jong hung, angailutna, chu amalsomna gam jong hi hou thei. Hiche hou hi limsem thu ti chu, ima dang hi kit lou ana. Aphatna houva, aphapa lhagao tonsot hi nanei lou. Amun loupi hoina jouse ho hi ati lou. Ipi ti? Sangin lungsetpa Lal Christa mel dei um chu, mu kanom kalungkham banna dingin, kangai tave, kangai tave. Tichun, amun loupi Jerusalem, thisana atundoh khopi, sanga chu atungdoh pa, Lal Christa mel dei um chu mu kanom e, hallelujah. Gollhang idongmanu, a love letter sang, a lekha sanga chu, idongmanu toh kichen hi. Ji aneipa hi kipana lah a kipana, thanopna lah a jong thanopna. Gollhang jinei thah bangin tia Bible kisei. Gollhang jinei lou, jinei thah kipapi, akipa bang kiti lou ong. Angailutna thusim le Calvary thusim le, Obed le, kachi a Christmas, apenna pa a, boi dan a, tui dan a, bongsa, loisa, asa kithana pa chu, 25 hijeh chu, 25 December kati lou chu Hindustan pao va. 25 ti chu 25 ni lou ham. 25 December katina chu bong le sa ho kine a, hilai a chu gancha ho thao tah tah kine, 25, 25 December pa chu kasei bei na hilou joh in. Kasei bei hilou joh in, Christmas mang dih thei pa chu, kholanga polanga gancha ga kithat lang hita lou joh in, kadei tah kakitha. Aphatah thao chet chet chu ipi ham, na tahsa lam lungput. Hu jon tha noi gel lou eng se nei per go slu mu phun kam jao al tol go nom sem do. Kilang khan kibung khan, ne la cha ai lou le, ipi ham. Kilang khan kibung khan guchat lachat na ho. Kilisa hoi tho na hi. Hichi nanga dinga na lungsunga thao pen hilou ham. Thao lou ham e. Hichu nitin mitphet kah lou hai khat la na kah. Tha jing pa hi Christmas mang dih kihi ja. Ajeh chu tahsa lam lungput thao tah tah ho hi kitha. Lhagao a hin theina, lhagao a hin khua, hin theina, lhagao a kalchoi chehna, kalchoi chehna. I Pakai Jesu Christa, lugun Golgotha a. O ka Pa, nangin tuni chan geiyin, sopi khat, kong do langa khan, ka ngah got ta chu, o, ka ngah got ta chu. Iti bang, ka thanop lou dan, ka sung ka lai jong khat van nei seipeh a pu chu asukha vang hita hi. Athin lang jong achu. Ama vang ka ngah thei lou pa hi. Hichi jong hi. Ka lungdong ahi. Hi taona hin gel lou ne ta. E boi na ngah thei lou hi louvin. Na don nom na pa chu alal a na koi jeh a chu na don ahi bouvin. Na ngah nom lou hi na. Na ngah nom ahile ngahna lung chu nangma, na donna lung chu nanga ma ahin. Ngahna lung chu na lung mama ahin. Ka ngah thei lou ti hi nang, na don nom na pa chu na sei jo ahi ti chu. Hiche ngahna ding chun tao pong kate na. Ngahna lung na nei jo chun mangin. Tao phat tu hi tao phat hilou. Ipi ham tao phat hilou. Thil jouse hin phat anei a na. Ami Israel, Calvary Hospital vat nom. Damna kim Christa i damnau pa, tuna van lo thei a i um uva. Van citizenship mi nei ihi nung uva hi. Tunia lhagao nei pol in lang, nei von in lang, nei kai in lang, nei ton in lang, nei khon in lang ti pa, tao lang ti hi, thase tui du. Te son thase tui tu. Lhacha Paul in vang, mi thase chun neh jong, mi neh jong, neh da han. Mi thase chun i tong doh lou, i ba neh doh. Na. Neh da han. Mi thase, mi thase tong nom lou. Hilai dinmun Calvary Hospital, vat nom. Gentheina hahsatna i jouva hospital, Calvary, Good Friday manna pa tahsa lam lungput nitin khetbeh jing, khetbeh jing, khetbeh. Lugumun Golgotha kiti chu i lungsung u hita, hallelujah. Tu lhagao khanga dinga. Christa avela Calvary chung kikhenbeh talouvin. Kikhetbehna pa na dinga kikhetbeh pa. Hichu nang dinga kikhetbeh ahi ti hi. Nang chonset, nang mi, na chonset chu. Chonsetna neilou pa in. Nang hinkho chu achudoh a, hallelujah. Nang chu ama anei a, nang chu ama anei a, ama sunga nang nom, nang sunga ama umna kiti pumkhat pi ahile. Hallelujah. Tu hi tao phat hitalou joh in. Loupina Pathen chang hen lang. Tu hi tao phat Egypt a Israel mite an puidoh a ipi Jordan langa, Jordan la a khu, Twipi San mu ahung gei uva nung langa Egypt mite lengpa, soh ding nei talou, soh ding nei talou, pengthah nunga, Thutah halna hin chan nunga hi, o melmapa Satan hi akithat le hilou jeh in, athaneina Pathen chate sunga meidil lutna dinga thina gam a mipui theilou tina alhep vang alhep thei. Nang nanom ahile najui thei. Tuja hi khovah, tu phat na hi, konta 10, ti taute, chua hi, kho thim am? Kho thim a. Ahile thim lou hila, ikimu to hila. Lai um ana. Lai um jeh a chu, sunga vah jeh a, lai um jeh a chu, polang chu thim ata, polang chu vah am? Ahile lai polang u thim chu hung lut thei am? Calvary Hospital, damna kim, Christa a, Calvary vatnom, dinmun chin kho dam mite hinkho hi. Hiche tua lai insunga avah pel banga hi, isung uva ilhagao uva, eipeu lhagao tonsot hina chu. Hiche chu vana koi kom talouvin, hiche thutah thu chu ilungsung uva hi muchi hi atoluna, hallelujah. Aman chenchilna neiya, avah hita chu, hallelujah. Muthim chu hung lut theilou banga hi, Satan chu nanga hung lut theilou. Nangin kotna, vannoi kotna hon peh le lai chu lut ding. Van kotna hon peh le Pakai hi cha lal nei chang cheh, chang cheh, chang. Sopi, chelai dinmun chungchang pa thu dei. Chechun, ahile muthima chu na um nom a le, um nom ta le, um nom ta le, ipi ham nabol ding chu? Potdoh ding, chedoh ding. Che chu. Chonset hi ahat langa i lau chu. Achonset hi i kithopiu chu kati. Na. Jou jong kasei nom lou iti uva kisei tho na. Jon jong bol talou ding. Han jong han talou ding. O sanga jong thu seilou jong hi i dei tho u chu. Dei un lou ha. Hoilai ham khat ahi teng le chun, hoilai ham i ga me kha, sei khat i ga bol kha le. Ipi na bol ha, na jong min um lou ha. Na to. Um ji lou ha. Tua vang, nangho vang chu ka tahsan hih uva. Hiche ho chu hilai a. Itah deitah lunga hung kon pa hiche chu kitha ding Christmas man a, Good Friday man ding hita hiche. Tao phat hitalou. Andal phat a nunglam Egypt sepai, malang twipi san. Hilai a hi, tha ding kivuina ding neilou kahiu ham Egypt a. Soh hi, chonset soh a kum ijat kana nei a kei jong. Soh a um jong hi na, i um phat uva. Nikhat somo a ka kihou, be ho, ka nung lunga um pa chun. Atamun meidil jong hi, ki um mong a sei sei ta ba jong le. Hichu ki um a tonsot na chu ki um um na le. Tonsot ham khat chan gei vang chun hung kithem doh ta hi da. Damun meidil a jong chu thip doh a, ahahsat um dan chu. Hilang chu hilou, na. Mei tahsa leiset gam a mei chu, nati sang nom le nati nom lou, na kai dai ti dam. Na thu thu hi a. Pathen umlouna meidil kiti vang chu na thu hita louvin athu ta. Hichu chu Pathen thu a. Louva hi khat cha cha umlou. Loupi le Pathen cha han nang. Hiche lai hi ka insung mi toh hiche lai kikah lai hi. Calvary. Midam chun, midam na kim Christa. Doctor Christa a damna, dam ihi naupa, tuna damna dinga tao ding hilouvin. Damna dinga tao, vanlutna dinga tao ding hilouvin. Pathen cha hitheina dinga tao ding hilouvin. Tu hi tao phat hilouvin. Athu hi ngai ta. Ipi ati em? Hoi ham kivuina ding umlou ham, seli ding, tha ding ti hinkho, Israel nampin, lamkai Moses chunga ahung phunna pa, ipi ti ham ahung tauva, Pa Pathen in ipi ati. Tu hi tao phat ham, na choi chu ipi ham, na choi ipi ham, tu lhagao khanga ipi ham, twipi san hi ipi ham, tahsa lam lungput pen tha nunga tahsa lam lungput hi, athi hilouva hing jinga na. Amavang hichun asuhkhah theilou. Lhagao a Pathen, i lhagao a Pathen lhagao chenchil pa hi. Hiche tua insunga, ahilouleh chulai a, vahsena lai a, hi vah hi a, apolang thim tho chu na chu. Athimpa chu hung lut theilouvin, avah jong chu apolang a che theilouvin, ama gamgi anei ta chule. Ahilai pa hi pengthahna, Calvary Hospital, vatnom, Doctor Christa, dam mi va, hiche damna kim Christa anei nau pa, asuna thei umlou jo hiti na pa. O, kithoi lai a, ipi a kithoi lai a, ipi a, jechan ati, jechan bou chu la. Ajon pen a kive nu jong khu la, kiman nu jong khu. Achaina, chonsetna neilou penpen in song in sep in ati uva. Chonsetna neilou jong um talou va. Chu mi chonse te na chun, mi chonpha khat cha cha aumpoi ati lai a, Rom bung 3 isim doh nau pa. Tol ajihna pa ahi, ipi ti ahung kiphotdoh le. Numei nu seh seh. Kei jong themmo kachan tapoi, koi themmo nachan lou ham. Themmo eichan tapoi. Kei jong themmo kachan tapoi chi ta. Chi veng veng lou availhah na hi, ipi ham availhah na hi. Khat um a. Chonset ta jongle chun ngaidam sa nahi, akhoh tapoi ti hi alhah lou. Chonset bol kit tahi. Angaidam a chu ama hi ana. Ngaidam tasa, Calvary Hospital, damna kim Christa, Doctor Christa a, damna tonsot damna inei uva, hallelujah. Natna sat hi thina helou chu la. Kala tahsa, tahsa a ijouva kasei ho chu. Atin mun mong mong chu lunghang hi. Na lunghan a le meidil nalut ding ti hi Bible nasim doh khah uve. Amavang lunghan na lung hi hotna hung kondoh ahi ti joh chu. Ephesus a lunghang kha jongle chun, chonse hin. Na lunghan chu nisa lhum khum sah ahi nati joh sana. Nisa lhum khum mu them Satan kijoh sah ahi tina joh chu. Lung chu hang jongle kasodoh nau ti khat um kit ta chu la na. Iya thim am. Hilai tah hi. Hilai a Calvary Hospital damna vetnom, Pan Chapa vetnom a akoina, hiche lai a damdoh hinkho um ho hi. Ipi kipe am hiche lai a hi. Galatia bung 5na chang 22, Lhagao ga vang chu ngailut, kipah cham thohhat, mi khoto phat kitahna nunnem kitimthem, hitiho hi hitobang ho doudal ding danthu aumpoi Christa Jesu toh hingkhom chengsen, tahsa phe chu alunggul le angaichat chengse puma, thingpel a khetbeh u ahitai. Eiho lhagao a hing ihiu le lhagao in chon u hite, ikiletsah lou hel diu. Khat le khat kiphin lunghang ahilou le khat le khat kithangset tua im lou hel diu ahi. Loupina Pathen chang hen lang. Hiche umdan chu lhagao ga tah kisei pa hinkho. Calvary Hospital dam mi, lhagao mi, lhagao theng hin mite hinkho ahi. Tuni hin kolbuthei. Kolbuthei hin aram. Kolbuthei. Pumkhat hin apeng kating. Pu, nahung kila. Pu. Aho jong pansan nang, amu jong pansan, asunga aneh ding pansan nang, asunga ipi pi ham um o jong khu, abi pi um o jong pansan, nati ngai a. Kape le ipi ham nabol ti chu. Ha? Nakila a chu, apuma nakila a chu, aho jong panga, ahilou le asunga, amu jong hi a. Hilai a jong chu neh thei tam, neh thei lou tam, aumdan chu kati na chu. Apuma chu, ahinga ta chu neh thei na. Aho jong pang. Calvary Hospital a damna kim Christa, Christa damna kim a dam ho a chu, Lhagao ga ko chi ko a um ahi ta chu. Eipeh thau ahi ta chu. Tonsot hinna eipeh keu ve lou. Lhagao tonsot hinna eipeh keu ve lou. Tahsa hinna eipeh uva, na. Tahsa lungtheng, lungdih, ama lungput jong eipeh uva, chalai a chu. Akim kei a eikipeh. Loupina Pathen chang hen. Kolbuthei kapeh a, aho pang louva kapeh thei lou. Na. Aho sese in pehna sunga party a um deh lou chu. Eikipeh uva Lhagao ga chi ko hi. Thia thokit chate Lhagao Theng hin mite ho hi. Akim kei a hi Lhagao ga chi ko hi ga ahitai ti. Loupina Pathen chang hen nang. Ngailutna, ngailut hi Christa lungput kinei ta. Nanei hi mangtang. Chi chi chu na. Ngailut hi kanei thei lou, ngailut hi kabol thei lou. Sunlam hi chu na chi chung. Sunlam bol thei lou na. Nabol thei dinga min napeh a, nabol thei lou, nabol thei lou chu iti nabol ding. Chuteng le khut ho hung gih lha kit talou. Min ho lekha sim nom lou, Bible sim nom lou um ta. Tao nom lou na um ta, thilpha bol nom lou na um ta. Houin kai nom lou na um ji lou ham. Oh, chu, chu, chu. Amavang, Calvary Hospital a damna, hiche a dam ho, eiho vang hi, Christa lungput chu inei tah jeh uva chu, hallelujah. Ijakai hi ibol thei tau, loupina Pathen chang hen. Lunghan jong chu ibol thei uva na. He. Amavang lunghan chu polanga muthem natoh ahi jeh a chu. Khovah chate chu. Nangho vannoi salvah nei ve, ati napa hi. Vangam hi salvah ding umlou. Nisa le lhathah jong ngai talou kiti. Hallelujah. Ngai talou kiti jo. Salvah ding umlou, asalvah sa avah. Hiche vannoi lenna uva hi, muthim gam salvah, vah na. Salvah, hello ha. Sun a hi koima, koima hi, avah jeh a chu koima kisu lou. Jan le bou hin kisuhna um ahi tin pa. Loupina Pathen chang hen. Tahsa lam lungput le lhagao a tha jeng amun ahi tha. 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 Kajo lou, kalunghan jong, kaphun, kaphun jeng jong hi. Kaneh, kadon, kadon jeng jong hi. O, hichea hinkho kitai kaman, kaman jeng jong hi, kabol jou lou, kajo jou lou, tin lai a chu thi mang hi lang, mang hel le chun. Vei manin mang jeng le chun. Iya thim ve. Iya thim ve. Nangho chonset bol dinga thisan kigel uvin lang. Ikigel vanga chu kihinga. Ihin u chu Christa joh khel a thipa joh ahin jeh chu, hallelujah. Hichea chun ama lalna gam a chun Calvary Hospital a damna, damna kim hilai a hospital a, chu hospital a damna hilouvin Doctor Christa isung uva hin lalna hi chansah u tina. Ama hin natna jong asuhdam keu hilouva, lunghan jong asuhdam thei a. Amen. Phun phun jong hi, jon jon jong hi, ju donna jong ahilouleh, ipi a lim, phone chunga jenga jong hi, vetna ho jouse hung asuhdam thei a. Mina kive hilouva lunga ngaichatna mina kive pa jong asuhdam thei a. Damna kim Christa chahin. Le sopite, tuin jong i umna mun cheh laiya keu tilouva insung mite ho, ka sopite ho, ka namchanpite ho, khaile, kala i chonnau kivet chil u, kikhol chil u tin khaile. I penna gam kile kit taute, tina pa dinmun. Hiche laiya suhdam tasa mi hinkho dinmun chungchang pa thu toh kikhenna louva chu. Kikhenna louva chu malsomna um theilou. Ngailut a Adam, Abraham chu achapa in, Abraham chu achapa chu apeh a gathat in atina pa chu ipi ati. Abraham in achapa chu teh nunga kum 100, kum 10, kolanga teh voi kem tasa nunga kipe. Hichu chu ama cha hilouvin Pathen a kona ti ahena. Pakai a chu Pakai pet e tin, aga tha lungna chu. Pathen lung akheu a. O, thana lung tahsanna ape, atahsan chu ana toh a phu, amudoh phat na. Tuni atahsan a, hitia vang, huhhingna hi kicheh a pengthahna kisuh a. Ama vang ana toh umlou na, thupeh nit umlou. Bol lou ding kibol a, bol ding kibol lou. Koi le thilpha bol ding hena abol lou chu chonset. Bol lou chonset, bol chonset, bol chonset, bol lou chonset, commission sin, omission sin. Nang le kei in bol sese chonset na ta, bol lou chonset, thilpha khat na hena na. Um lam de. Tun ha pha na lai a, mun tina insung mite ho chalai dinmun a jong. Khamna thei ipi ham, hana, lunghanna ipi ham tin nabol ho hi. Nabol chu, kane hi apha poi ti jong nahet chu la. Kakam pot dan u kisuh poi, atheng poi ti jong nahet chu la na. Adih poi ti le nahet na, ama vang nabol teitei pa chu hiche lai chu le chonset. Bol chonset na, bol lou chonset na nei a. Amun lai tah. Chang 8 phat lai u koite iman bang uva. Camera kanei a. Camera kanei a. Phaten boi ga, ma khat mo. Thang phaten ga post ni thang, kan la de ti chu. Kanei, camera kanei a chu kaman ke lim kala a na. Lim lahna dinga kachoh ding, lim kilahna ding, keiho Kukite mi bou bou hi kalah ding. Ma jong camera eipen ta kachoh lou, camera eipen ta, camera kanei phat na camera. Eikipeu, thunei nahi. Lhacha Paul in thu, ijakai thil, ijakai Christa a bol thei kahi ti. Calvary Hospital a damdoh mite hinkho hin bol thei inei uva, bol thei lou nanei lou, bol thei keuseh hilou, bol thei lou keuseh, bol thei nanei na pa tuhin mang u te. Khai, ti thu hi ikitep nau ham. Sopite ho, Calvary Hospital, nadamna le idamnau thu hi ve ve tin. Chonse kit tahen, boinu chonse kit tahen tina pa hinkho chunga jong hin. Hilai a hin sei ding tamtah hi aum e, chulai kikah la, hilai pa hi aban hi. Hinkho apodoh thei cheh dingin. Nabol thei um a, nabol lou pa chu. Bol lou a pha, bol lou a, bol dinga pha, bol lou pa chu chonset thotho. Dia. Ju seh seh ne a ga jon seh seh chu hilou. Thilpha nalunga nahet na nabol doh lou pa chu chonset chu. Khat chu le ju ne bot chon, dinmun a hinkho pa chu hiding a le, kivo kitha to mi to kidal chu le, alang thei lang hi a, lang thei lou lang pa a chu na, lang thei lou lang pa chu lung kiti pa chu lai chu. Hichu chu Calvary Hospital damna kim Christa, Christa lungput chu, inei pau chu mang in tina hi jo na chu. Tun lha phat nin jong, tun lha phat jong hichu chu. Man dinga eikipa pa, iman teng uva ahile chu chu. Kulpi phet ha, kulpi jouse kapset theina iti nau pa. Kulpi, Jericho, mihem lungput setasa, Jericho kulpi suhchip mit theina chu. Thutah halna malsomna hin. Khai le, tu hi tao phat ham, tao phat hilouvin, che phat hita, twipi san chu achot uva, achot kang hilouvin, athupeh nit pa chu, hallelujah. Midam hon, midam ho chun, doctor ngai louva, Lhagao Theng pui mite chu Pathen chate, athupeh hi. Kholanga ging lang lung hilouvin, isunga ging a. Olcha dam kei thu kisei a. Aseina pa hi kino louva, ngai tang, ngai pha tang, ngai pha tang, ngai pha tang. Bol ding phat, bol lou ding phat, hin sei pa hi ngah tang. Ngah tang. Sat in, Gethsemane hon a chu, sat in ati hi hen nai la, asat chu. Nabol phai ti ding a. Mihem na Simon Peter in, ama chamtah, Pathen a Pakai thu mang louva asat pa chu. Nabol phai ti ma la a chu. Hem pan chu hem a lou ding ati. Ati. Anung thun sa. Abil salhah pa chu ala a, abil chu atopi. Ichonsetna u aman eimal, Calvary Hospital. Ichonsetna ho aman eimal khova. Hallelujah. Salhah tasa, chonset chesa, ngaidamna pa, photchetna aman Calvary Cross a, ahung thina pa hi. Nang nahop mama, sopi. Sopite, sopi, ka sopi, ka pa, ka u, ka nao. Ka cha jong na um thei, chi dinmun chungchang pa. Nei he uva. Nei mu uva, Pathen jal a. Nangho taopena jal a. Pakai Lhagao Theng jal bou chu hi a. Ka dinga tunia. Hiche, alhacha a dinga ang le nangho anga ding dinga hi kilom kahi lou. Hiche tupna le deilhenna pa ding chu hile, mittha khat in, asi khat a gapu lha an ti hin, kisol ahi thei lou ta ding uva. Mihem a dinga thil hi thei lou, Pakai a dinga ahimo um lou. Loupina Pathen chang hen lang. Hilai chunga jong hin, tu in jong, Pakai a kilena thei phat in, inei kit na ho hin. Tunia hi apha kati hi. Pha kati hi olna chamkim. Calvary Hospital a dam kahina pa hin khu. Sudam nahina pa hi. Nadam chu nahet lou jeh chu sopi. Nadam ta chu. Akivohna. Akivohna kijepna chun. Sudam nahitai ti. Nadam tai. Damna kim Christa nadam tai. Akijepna maha chu nadam tai ti. Christa thi, ama kijepna dam chu nadamna chu nakihet tin. Mong tang sopite, mong tang, mong tang. Chule chonse kit ta in tin ahi. Hiche nakhut chu Pakai khut ahi ti. Nalung hi Christa lungput ahi a. Namel hi Pakai mel ahi a le vannoi salvah neina pa dinmun chu le. Nabol thei lou hilouvin, nabol thei pa chu. Nabol lou jeh ti tuni lha phat in. Tuni dan ta hin, o, ka chapa, ka golpa, ka loipa ngai ta, ka pa. O, ka sopinu, ka unu nahi ham. O, ka nu neo dol nahi ham, ka pa neo dol nahi, ka pu dol nahi ham. Hiche lai a hin nadamna pa hin, nadamna pa hin. Kisuna kit talouvin nadamna kim Christa nadamna hin. Damna hi ti pa hi ka phong e. Hallelujah, hallelujah. Chonsetna khoikha thei talou. Damna kim naneina pa gam ahin. Iumna mun cheh un khai le Pakai. Ipenna gam a kile kit na Pakai. In langa che ding hita jeh uva Pakai. Pa toh kimuto ding hita jeh uva chu sopite. Leiset lungngaichatna pa hi. Hin dalha uvin ati hi. Hichu chu van lut ding ahipoi. Ikho hi van hi. Hia chu ipau koma ikile diu ahitai tu hi. Anai tultul, anai tultul tai. Thusoh kidang ho, natna satna ho, pulthol hi lon kana ho ahitam. Ling kiho tam gal kido jing ding kiti a. Natna satna hung pung ding, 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 ti thei jing, jing jo ata. Chuche le, hichu hilang igal dot ka, hilang igal dot ka uva chu. Ahung ding pa, hung ding. Chuteng le, Salem thah tolpi a nomtah a Pakai khoto, hinkho, ilen khom diu nikho hinkho hi. Hichu phat hi, tujan, tuni dan tah, tu hi kiti hi, ni phat hi, tu hi la phat cha, tu hi huhhing nikho hi phat hi. Geisang kha nate sopite ho. Sodom Gomorrah kihal lhah jan a chun, Lot in nei, Lot te achanu teni chun. Pathen vantil ten ipi asei em, kihetpi mi nanei uvem. Tudol chadol ti hinkho jong seithang kate. Ihet thei thei, ihet thei dol jong. Aga seina a chu. Achanu teni jong chun asei ding jong hintin. Aga sei le nui jing. Sodom Gomorrah kihal lhah ding, kihal lhah ding. Thu chu asei a le anui hel jing, atahsan lou dan dan chu. Ama vang atahsan poi, ati a chu, atahsan lou. Sodom Gomorrah kihal lhah ding chu atahsan pouve, hal lhah ta, tange ti. Atuh Pathen, atuh jou umlou. Pathen in ati hi ati, ati lou chu ati lou. Ahal thou thou a. Na, loupina Pathen ahal thou thou. Tunia asulnung kimu hila, ahal thou. Amavang, chulai a Calvary Hospital a damdoh mite hinkho chu. Ipi ti ladoh thotho. Akinom sot jeh a akaidoh tho. Hallelujah. Akidang hi chu chulai hi. Olmo hinang. Hitia hi kasei um a. Najipa pengthah lou ahijongle, nang napengthah ahile. Rapture nikho tengle ajipa pengthah poi, ama hi kiladoh thei ponte ti lou ding ahi. Sodom Gomorrah jong chu hallhah ding ata chu ahallhah a. Ama mi ti pau chu ama mi chu akaidoh tho a. Hallelujah. Chuchu le hung ding pa, hung ni ahi. Kachate apengthah poi, kanu apengthah poi e. Anu apengthah poi tia, nang mi pengthah chapa, nang mi mounu mi pengthah, tepi mi pengthah, tepu mi pengthah, mounu pengthah lou, chanu pengthah, chapa, pa, u pengthah lou. O, amaho jal chun, mi pengthah ho, lhagao mi ho, Pathen, Lhagao Theng hin mite ho chu, adalha tauve, aladoh thei pouve ti umlou, aladoh thotho, hallelujah. Noah twi 8000 achaina, Noah twi 8000 a jong chu, hiche vannoi leiset a mi ijat um ham ahivanga, twi ahi, kamihem kakisih atia, kasuhmang ding atia hi, kong kitun atia, kong kitu, Noah le insung mite chu. Twi alha a, atuh jouva, twi alha a, twi alha a, twi asan chan a chu, amaho lah tuva. Chunglang a che, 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 che. Genthei hesor, genthei na hin pa mel eimusah kiti banga. Tuna genthei na la sanna, natna sanna, thil hung lhung jong le pa toh kimuto diu ta chu la. Koi ham pa toh kimuto ding lungdong a koi ham. O pa le imu, mu kal le inga la louva. Eiho nachaten pa mu kal le inga la, inga la louva. Akimuto nomte pa cha chu. Iti laitah a kichat ding um ham. Ipi a lhahlel ding chu ipi ham. Tahsa lam lungput chu lhahlel ding ipi ham. Hiche chu vangam a man thei lou chu le chu chu. Helou ham, sena lungtheng lungdih lou chu hinkho pa hin. Hiche vangam a lutpi thei lou ahi a chu. Khaiboi chu chu hin dalha uvin ipi ding ham. Na. Mi in. RCC na sahdoh nu, na bi in chu, na bi in chu hin dalhan ti chu, hoiche na it diu ve. Hoiche chu na, hoiche chu na cheng nom diu ve. Oh. RCC congregation in a kisa ba jo chu. Kichi jeng hi to, hello. Che, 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 che. Isei chu. Nangte a, nang, kei na typewriter, ken typewriter ka nei nangin, computer na nei a, pu, kilhe te ti chu. Ka lunghang doh. A chop la mat, ka tho di hi chu lo. Na. A phache jo tonsot, phache jo pat eipuina gam hi chu ve chen u tin le. Hitabang lom lom lungsetna jal a, huhhingna man bei a, i kihuhhing u ahile, adang ipi ham i bol diu hi. Khai le tu dam Calvary Hospital. Damna kim Christa a chun khai le, jung hon Pakai lama, kile kit ta hite. Avohna chun, avohna maha chun ei damsah uva, na lhagao damsah, na hinna damsah, na lungput jong damsah. Adamsah atai sopi. Na tahi in, nang le nang kisuna, ei le ei kisuna hi bou chun, damna kim Christa Calvary Hospital, Doctor Christa chu suhdam hitauve ti thu. Athu Pathen simdoh thunei pa, Pa Pathen vangphat thei bou. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Ka Pa vana mi na lungset vangboh malsom loupi kidang tahtah nangma nature a. Mihem khat suhkhel jeh a thina hung lutna Satan jal a. Hiche Satan jal a van lut thei lou ding ma chonsetna ka nei pau hi. Calvary Cross a mi chonse pa chonsetna neilou jo chu. Mi chonsetna neilou ka Pakai Jesu Christa chu chonsetna sem a. Mi chonsetna ngaidam theilou chu Calvary Cross a kikhetbehna pa a. Ka Pa, ka Pa ti hi nangman na lunga tunia ngai thu ngailha jouse hi. O a Eden a theiga nate o a na lunga nangman nei pom uva. Akichai tai ti hi. Vannoi ka Pakai ajo nahi. O na mai khau tia. Mi chonse a thina pa hi na kipapi a na vui a. Along ka long u jong mu pei louva na vui manga. Chuta vui manga aum a, ni thum, chi ni chi lim a, ni thum jan thum ni a na vetna, na lung hi oina, thisan so sagi in na lung asop theng phat na, michonse a oi a, hallelujah. Na lung a oi a, a oina jal a joh chu tuvang, ka chate van gam lut thei lou, Satan a um lungput, Satan lhagao a nei u. O, hiche mite ka that chimit in ka vui mang tai, nati a. Ni thum ni a nangman na lung a oi phat na, Eden na nei na dohdoh jong leu chun, van Eden thah lut theina ding, na neisun chapa. Hallelujah, amen. Ama Jesu, Jesu, Calvary Hospital, Doctor Christa ama ahi. Lhagao nang themchanna Lhagao Theng in akaithou a, hallelujah. Tuvang hinkho tah tonsot hinna kapetai, nati a, mithi lah a nakaithou a. Eden kot neihonpeh uva. Hon lailung a hinthing neh lou, neh thei lou ding kiti pa chu, hinthing Christa neh thei a, hallelujah. Na laltouna neitousah tah jeh un, hallelujah, amen. Ka damna thu hi tuni dan tah jeh jong hin ka Pa, damna thu hethem lou jeh jong, tahsan lou jeh jong ahi ka Pa. Satan soh a tang kahi ati na pa hi. Chuphat a, O ka Pathen ka Pakai, ka chonset u hi na vet na, ka ju don u, ka jon u, ka than u, ka guchan u, ka lou neh ho, ka hanset, ka guchat ho, mi thil ka gu ho, ka chonset ho, ka milmo ho, na gam a lut thei, lutpi dinga ka kingaito lou jouse na pau hi. Nang vet na o, na mu thei talou va, na mu joh hi. Thisan a Exodus a, thisan hi banga Israel te banga kalchuhna, kalchuhna chu. Thisan chu ja Israel te aphatna pa jal a, apengthah jeh pau chu. Ju ne mo chon ho na jon than hoi bol. Ijat um jongle chu vet talou ja. O kelngoi thisan na tatsah pa joh chu na vet na. O mi sumang pa, o chapeng masa than a. Khana dinga jalenna nikho, khana dinga kani hung sohna pa hi, hallelujah. Hiche ipi avet ham? Calvary thisan in nang lung asop a, hallelujah. Keiho chonset hi mu thei talou va. Hallelujah. Ka chonset nei, ka chonset ka milmo, na gam lutpi dinga ka ngaito ho hi Pa. Hiche jouse hi nang joh in ka chonset hi mu thei talou ja. Hallelujah. Khatvei cha chonset bol kha talou va nangman nei koi ta ho. Ka vet le Pa, tunin hiche thu ngai ho jouse, ka sopi, ka inkote, ka nampite jouse chunga jong hiche na thu hi. Sunggil lhagao a nang hiche muchi hi tupi a. O ama in, hiche ka neh ka don ka phat lou, hiche ka hiti, ka hiti, ka kikhop nom lou, ahilou ka tao nom lou ti na lang a ngaito na lang pa hi. Hiche nang a dinga kidah lou soh a kingaito na pa, nangin achonsetna na mupeh lou ahi ti. O ju ka don a, hichan gei ka kham boi, ka kham boi a. Hiche kho le veng hoilai, hoilai a insunga boina ka sem, ka sem jeng a. Ati a hiche chonset Satan in chu avetsah. Nangin la achonset, chonset chesa ngaidam ti hi. Nang ngaidam a, hallelujah. Thisan a lung oina na sempeh hi. Oh, hallelujah, sopi, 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 ka inkote chi hi. Hiche thutah thu hi tuni ha, tuni dan tah jeng jong. Munpi in, munpi in, munpi in, munpi in. Government langa man bei a thil akihop le asan ji, apom ji het vava. Tonsot hin kem lou chonset kingaidam le ipom thei lou hi iti nati ham? I kati hitam, i nati hitam? Sopi lungngui, lungngui hi, lunghimo hi, lunghimo hi. Na don pen jong ahi jongle, na don lai ahi jong, na jon lai pen ahi jongle, Pakai in amu thei tapon. Alungsetna jal a Calvary Hospital sudamna ahitai, ama kivona a chu damna ahitai ti hi. Pa lung adam jeh chun nang ahi, nang chonset a amu thei lou na pa hi. Sopi, na umna mun a chun ding in lang, chonset thupha choi jin lang le. Pa koma kile in lam a che tau hite. Vaigei ding kon cha hin. Jan a sot jo che tai, khovah lha pai ding ahitai. Khai le thil hung soh dan ho hi. Khai le sopi, kinom sot tahin, kinom sot tahin, kinom sot tahin. Hallelujah, amen. Ka Pa, ka Pathen, hiche na thu hi Calvary Hospital, suhdam kahi nau. O, na neisun chapa chonsetna neilouva nangma in vet nom a chapa peng loi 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 na koi na pau hi, ka thusim u hi, nangman cha na jih phat a, thokitna hinna neipeh. Akidang e ka Pa, tun lha phat na ngai ho hi a, mun tin gam tin ngai ho chunga jong, na phattheina vangbohna malsomna tha tha in, hiche thu in khoi a. Adammo nau, ahahsatna uva kona nangman hiche khoi a. Damna kim Christa a ho, Calvary Hospital a damnau hi, thutah hi, Pa, thi ni chan gei tahsan a din, natoh a pudoh thei chehna, na thu na tha malsom, na thu na vangboh ding thokit ka Pakai Jesu Christa min kipa thu ka phu. Hallelujah. Amen.